28 ҫул ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫинчен анмасӑр ҫӗре яхӑн сӑнар калӑпланӑ Светлана Дмитриева. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ 50 ҫул тултарчӗ. Хӑйӗн ҫавра ҫулне вӑл куракансемпе пӗрле паллӑ турӗ. Светлана Филиппова Дмитриева ҫуралса ӳснӗ Канаш районӗнчи Кӑшнаруй чӑваш театрӗн шӑпинче уйрӑм вырӑн йышӑнать темелле. Ҫак ял хӑй вӑхӑтӗнче ГИТИСра артиста вӗреннӗ, каярах паллӑ драматург пулса тӑнӑ Николай Терентьева ҫитӗнтернӗ. Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинче Светланӑпа пӗлӳ пухнӑ, 1993 ҫулта пӗрле ҫамрӑксен театрне килсе паянхи кунччен юнашар ӗҫлекен Ирина Архипова та унтанах. Ӗҫтешӗсем, пӗрле вӗреннӗ тантӑшӗсем ҫав вӑхӑта ҫуттӑн аса илеҫҫӗ. Отрывоксем тӑватпӑр, этюдсем тӑватпӑр ӗнтӗ. Светӑн яланах ун япаласем кашни хӑйӗн вырӑнӗнчеччӗ. Татьяна Николаевна Аносова пирӗн пурччӗ. Вӑл яланах пире тӗслӗх кӑтартатчӗ Светӑна. Вот пӑхӑр, Светлана мӗнле кашни япала хӑйӗн вырӑнӗнче, ҫавӑнтан вӗренӗр тетчӗ. Чӑнах та питӗ тӗплӗ вӑл. Ҫынни ҫав тери пысӑк чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах питӗ ҫын хуйхине ӑнланма пӗлекен ҫын, ҫынна итлеме, ӑнланма пӗлекен ҫын. Питӗ хитре хӗрачаччӗ вӑл. Вӑрттӑн каласан, кӑштах куҫ хывни те пулнӑ. Ну, ун чухне ӗнтӗ вӑл ача, саккӑрти каччӑсем. 28 ҫул каялла ҫӗршывӑн тӗп хулинчен пысӑк хавхаланупа вӗренсе таврӑннӑ ҫамрӑксене Шупашкар театрӗсем хапӑлласа кӗтсе илнӗ. Светлана Дмитриева пирвайхи ролӗсемпех ӗҫтешӗсен кӑмӑлне кайнӑ. Апла пулсан куракансен асӗнче те юлнӑ. Чунра тасалӑх, унта нимӗн те урӑх рольсем кӗмен, пуҫра та тасалӑх, йӑлт ҫав хӑватпа, вӑйпа тухса вылярӗ ҫавна. Ҫавӑн пек ансат, ҫавӑн пек таса чунлӑ, ҫавӑн пек ӗнентерӳллӗ выляса кӑтартрӗ вӑл ҫав роле. Эп ӑна тӗлӗнмелле лайӑх енпеле астуса юлнӑччӗ ҫав спектакльте. Вӑл ҫак «Шурӑмпуҫӗ лӑпкӑччӗ» спектакльпе. Артист пултарулӑхне асӑрхаса уҫӑлма, аталанма пулӑшаканни режиссер. Светлана Дмитриеван чӗрӗк ӗмӗр ытла ӗҫлесе чылай режиссер лартнӑ спектакльсенче выляма тӳр килнӗ. Куракана вӑл ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ сӑнарсемпе савӑнтарнӑ. Анчах ӗҫтешӗсем кун пирки урӑхларах та шутлаҫҫӗ иккен. Хӑш-пӗрисем пирӗн артистсем тупнӑ пуль тетӗп режиссерсем, хӑйсен режиссерӗсене. Анчах та вот эпир Светӑпа хальлӗхе тупайман пуль тесе шутлатӑп. Пирӗн урӑхларах режиссерсем килет, темле урӑхларах. Мӗнле каламалла сире? Юлашки вӑхӑтра пушкӑрт режиссерӗ Байрас Ибрагимов ҫамрӑксен театрӗнче икӗ спектакль лартрӗ: «Алые паруса» тата «Метель». Иккӗшӗнче те Светлана Дмитриева ҫӗнӗ енчен уҫӑлчӗ. Эппин, вӑл хӑйшӗнех ҫуралнӑ режиссера тупрӗ темелле. Нумай ҫул тӑван ӳнершӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ пултаруллӑ артиста паян аслӑ ӑру хисеплет, кӗҫӗннисем унпа танлашма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье пур, килти ҫемье, упӑшка, ача-пӑча, мӑнуксем тата театр ҫемйи пур. Ҫак театрта, ҫак ҫемьере санӑн ҫав тери нумай пурӑнмалла пултӑр. Нумай сӑнарсем калӑпламалла пултӑр. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та ӑна режиссерсем юратаҫҫӗ. Вӑл ҫав тери чӑрсӑр артистка, куратӑр-и? Вӑл сӑпайлӑ та пулма пултарать сцена ҫинче, чӑрсӑр та, ачалла айван та пулма пултарать. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет, тату. Артистшӑн мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ шанчӑклӑ тӗрек. Инҫетри йӑхташсем патне уйӑхлӑх гастроле тухса каять-и е тӗнче шайӗнчи театр фестивальне ӑна ялан ӑнӑҫупа кӗтеҫҫӗ. Паянхи куна илсен эп рольсемпе ҫав тери пуян тесе калас килет ман. Ачасене те вылянӑ, хӗрсене те вылянӑ, тавах Турра халь хӗрарӑмсен ролӗ патне те ҫитрӗм. Вӑл та питӗ лайӑх япала иккен. Юмахсенче те питӗ нумай вылянӑ. Чӑххи, чӗппи калӑпӑр, кайӑкки, кӗшӗкки, выльӑххи, чӗрлӗххи пурте-пурте. Ҫав тери интереслӗ-ҫке театрта ӗҫлеме. Ҫав тери юрататӑп хамӑн ӗҫе. Малалла та тӑрӑшса ӗҫлесчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.